Pawlpi nei lo mi pen Lai Siangtho tawh kituak lo ahih leh mi pawlkhat, sia pawlkhatte pawlpi hau lua kisa, pai kawikawi, kikhawm kawikawi, bang pawlpi lianah om uh hiam cih zong kithei lo. Tuate le Lai Siangtho tawh kituak diam? Hih zong ngaihsut huai mahmah thu khat ahi hi. Sia pawlkhat pen Pasian zatna hang hoh hi ding hiam ci ni in ah, Pasian in zang ahih manin pawlpi tuamtuam ah pawlpi thugen ding khawng in ah kisam kawikawi a, thugen kawikawi in ah tua bang tawh om in ah, pawlpi lian nei lo a, kikhopna lian nei lo hi. Pawlpi member hihna lian a neih phial uh leh zong a nei lo phial dan in ah a hun zat ni ding bek uh ciangah a kimu pawlkhat om hi. Tua hi in sia pawlkhat pen, hih pawl ama kikhopna pawlpi, ama member lakna pawlpi ah, member a lak hangin ah kikhawm ngei hiau lo in hun a zat ding bek ciang kikhawm, mun dangah a kisap leh pai, a kisap loh ciangah inn ah a thatang om kei sia pawlkhat om hi. In a taktakin ah tua lian pen, hun zat ding, hun zat loh ding cianga kikhop loh ding cih lungsim maw, kikhop lohna lungsim a nei i hih leh tua pen kiphatsak mahmahna lungsim ahi hi. Satan deih mahmah lungsim ahi hi. Hun zat ding ciang beka kikhawm i hih khak leh tua pen a lauhuai hi a, Lai Siangtho tawh kituakin i mite a makaih lo i hi hi. A kiphasak mahmah i hih zah khat in ah minthanna maw, sum le pai maw, bang hiam khat a zong lel i hi kha ding hi. Tua hi in thu um mi khat i kalsuan zia, makai khat i kalsuan zia ding pen tua hi lo hi cih a masa in i phawk ding deih hi hang. Bang hangin ah, pai kawikawi a hong kisam kawikawi ahih leh zong hoih hi napi, pawlpi mi hihna, pawlpi neih loh phamawh hiam? Bang hangin ah hong kisap loh ni ciangin ah i kikhopna, i pawlpi a kikhawm lo i hiam cih, a hang, a thupina maw, tua teng i kikhop ding a thupina pawlkhat gen nuam hi hang. Lai Siangtho a huamin i et ciangin ah Thuciam Lui sung panpan phot zen leng, Paunak a lian 27, a neu 17na ah, sik in a sit, sik mah tat hi ci hi. Tua hi in sia pawlkhat pen hun a zat ding bek ciang vua kikhawm. Tua cianga hun zang kei ding uh hi, hun zang lo ding uh hi kikhawm lo. Amau pen a tat ding om lo dan khat a om un. Amau pen mi a tat ding bek khat a om un. Tua pen spiritual pride i ci maw. Kikhami sakna, ki Pasian thu theihsakna hi a. Tua pen dawimangpa kiang pana hong pai ahi hi. Paul te, Topa Jesu tektek a kipan, nungzuipite mate, kikhawm tangtang in ah, Pasian thu mah genin, a gen loh uh ciangin ah zong, Paul bang hi leh, missionary khawng a paina munte ah, amah a kitheih loh hangin pawlpite pai tangtang in ah kikhawm tangtang zaw lai hi. Tua hi in, sik in ah sik mah tat ahih zah khatin siapite ahi zongin ah, Pasian thugen leitung bup ah a siam pen ahi phial zong amah zong a tat ding mi kisam tawntung hi. Tua bek tham lo in ah Thuciam Thak sung mah en lehang, Hebru a lian 3 a neu 12 le 13 bang en lehang, eite khat ciat pen kha mi hihna ah maw, Pasian mi i hih nadingah khat le khat a kihanthawn dingte i hi hi ci. Tua hi lawm, thuak kekai uh maw. Thuak kekai uh, Pasian hong ompih hi, thangguan hi, haksa mah ei, thuak kekai ni. Aw, hih tak mawhna khat om ei, hih pel ni, haksa mah ei, hih mawhna ahi zongin ah heh kei tentan o, lungduai thuak tentan o, ahi zong haksatna hong tung ei, thuak tentan o, ahi zongin ah a mawhna maisak veve lel o, ahi zong tua bangah khat le khat kihanthawn tantan a, tua kha mina lamah a kalsuan ding i hi hi hong ci ngiat hi. Tua khit teh Mate lian 18na bangah zong en lehang, thu um mite pen khat le khat a naitakah a kicheck ding i hi hi. Tua hi in kei kuaman hong check kei leh kei i pianzia pen kha mina a makaih, a manawh tata den hi lo in ah, ka puk theih nading tampi tak om ahih manin hong check a om ciangin kei pen siangtho tuam hi. Tua hi in ah ka nuntakna ah ahi a, ka kampauna ahi zongin, ka gamtatna ahi zongin, ka sum le ka sum le pai vai ahi zongin maw, nasepna vai ahi zongin, a naitaka ong check a om kei le kei pen damdama a paikhial thei hi. Leitungah Pasian nasem minthang, Pasian mizat mahmah tampi tak tua bangin a paikhial hi. Sum tawh a paikhial om a, numei tawh a paikhial om a, minthanna nungzui a paikhial om a, tua ciangin ci le sa deihna pawlkhat zui a paikhial zong om hi. Tua hi in Paul in bang ci, dingkip na kisak ngel le limtakin a ki-en in ci ngiat hi. Kuamah, Khristiante kuamah ei thu ah a kip zo kuamah om lo hi hang. Tua hi ciangin ah kei pen midang khat ong check ding khat le nih a tawm pen kisam den, ka pawlpi kisam, thu ong ngetsak ding, ong makaih ding, ka khialh ciangah ong kawk ding, ka mawhnate ong pulak ding, tua ciangah ka lungkiat ciang ong hanthawn ding mi a kisam den ka hi hi. Tua hi ciangin bangzah tan a siapi sawm vei zongin ah, bangzah tan Pasian a zang sawm vei zongin, hih pa hih nu pen in ah thu um midangte kisam a, ama mawhna a kawk ngam ding zong kisam a, amah tawh a naitak kisam ding, a kikhawl ding mi kisam hi. Tua pen pawlpi sungah om ding thu ahi hi. Pawlpi sungah i kalsuan zia ding ahi hi. Galatia lian 6 a neu 1 le 2na bang zong en lehang, na van gikte uh no a ciat pua unla, ahi zong khat le khat van gik na kipuakpih un ci hi. Tua hi in kei thugen pen in ah ka thugen loh ni kikhawm kei leng ken kuama van gik a puakpih lo hi ve. Kei pen a selfish lua, angsung khual lua hi leltak ka hi ve. Thugen loh ding cianga kikhawm lo cih pen den a i gen kiphatsakna mahmah khat hi a, tua ciangin a angsung khualna mahmah khat zong hi lai hi. Tua hi in, ka kikhop, thu ka gen loh ding hang, ka kikhopna tawh ken mi tungtawn panin ka sin theih ding tampi tak om a, ka tutziauna hangin, khat le nih in zong, ei, hua tengah i siapa tu ei, ai kei le i lawmpa tu ei, ai kei le i pa khat, i sanggam khat hong tu ei, ci-a tha a ngah tuam ding mi a na om ahi hi. Paul in ah, Rome ah lai a khakna ah, Rome ah pawlpite lai khak in, Korintu khua pana lai a khak teitei kei hi in ah. Tua a khak laitakin ah pai kha nai lo. Rome ah khua pen pai nuam mahmah, ut mahmah ing ci a, ahi hang pai kha nai lo. Tua lai khak hi in ah, a lai khakna a lian 1na pan en suk le, a lian 1na a neu 5na pan khawng khat in ah en suk le hang bang kimu thei hiam cih leh, note kiangah hong pai in hi leng, kei i Kha Siangtho letsong ngahte kong hawm thei ding a, no i letsong ngahte zong ken ka phattuampih ding hi ci ngiat hi. Tua hi in sawltak Paul uh tektek zong maw, pawlpi ah kikhawm a, mi kiangah pai a, mi kiang pana tha va la ding, mate hun zang ding cih bang hi se lo, mi kiang pana tha a va la ngiat ding zong ut mahmah, lunggulh mahmah ahihna kilang hi cih tua zong gen nuam hi hang. Tua ciangin ah dena i gen mah bangin ei thu um mite pen, a thanem, i puk ding kal khat bek a kisam den keite hi hang. I Khristian nuntakna ah i puk kei ning mate dingkip kisa kha mawkmawk lo ding hi hang. I puk ding kal khat bek a kisam kha hi hang. Mi muhna i puk lela kei zongin, zu le sa tawh kidiah kei zongin, kiphatsakna i neih nading kal khat bek hi. Tua ciangin ah angsung khualna, angsung bek i khual khak ding kal khat bek hi. Huaiham khak ding kal khat bek hi. I mawh khak ding pen i puk khak ding kal khat bek, kal khat bek hi ahih manin lauhuai lua mahmah hi. Tua ciangin ah a thahat lote ahih manin hong pua ding, i liang pana hong domto ding mah zong kisam tawntung hi hang. Tua ahih manin ah, Pasian kiang pan pial kha het lo a, i vakthap khak het loh nading, mawhna sungah i pial khak het loh nadingin ah thu um mi dangte a kisam tawntung hi hang cih zong i phawk dingin ah gen beh nuam hi hang. Tua ciangin ah, dawimangpa i hong donate i dalna ah zong Paul in hong genna, galkapte i vanzat teng tawh hong gente in, galkap kua galkap in ah amah kia in gal do hiam maw? Galkapte a honhon ah a om ciangin ah thahat pan uh hi. Gal do zo pan, gal nang zo pan uh hi. Thu um mite zong tua dan i hi hi. Ei kia, mi khat kia bek kikhami thei cih bang om lo hi. Tua hi in ah, kei zong ka khami theih nadinga, kei hanthotna ka piak bek tawh kei khami lo hi. Lai Siangtho simna bek tawh kei khami lo hi. Khami nadinga a kisam penpen bang ahi a, gentehna in ah mi mawhna maisakna hi veleh, mi mawhna ka maisak zawh nadingin ah kei tungah hong mawh ding mi zong a kisam ahi ve. Tua hi cianga pawlpi sungah ka kihelte a nuam mah, a nuam lo mah, a dik mah, a gilo mah om in, tuate tawh ka kihel cianga kei a khami tuam thei pan. Tua hi in ah, khat kia a om a hun zat ding bek cianga, ai kei le pawlpi tuamtuam pai kawikawi a pawlpi nei lo cih pen Lai Siangtho tawh kituak het lo ahihna gen phapha nuam hi hang. Tua khit ciangin ah mawhna tawh kisai ah tua banga a omte pen a mawhna uh a kawk ding om lo hi. A mawhna uh a pholak ngam ding zong om lo hi. Amau kia siapi om, hun zat ding bek cianga kikhawm, tua lo a inn a om cih pen nungzuite thu um midangte a dinga zong etteh hoih hi vet lo. Tua ciangin ah, Khristian nuntakna, a nuntakna, mite in i kampau sang i nuntakna pan thu hong sin zaw uh hi in ah, tua i nuntakna pan a hong sin nading uh tawm lua mahmah. Kikholhkhopna fellowship, Khristian nuntakna pen fellowship maw, koinonia ci-in Greek kam in ah, tua Lai Siangtho Thuciam Thak sung bangah tam veipi tak zang hi in ah, i Khristian nuntakna pawlpi sungah hi zongin, tua ciangin ah nisim nuntakna ah thu um mite pen a ki-koinonia, a ki-fellowship ding, a nekhawm a dawnkhawm ding, tua ciangin ah gentheksatna zong a thuakkhawm ding, lungdamna thugenna zong a semkhawm ding, thu a ngenkhawm ding, hihna peuhpeuh a hihkhawm ngiat dingte i hi hi. Tua hi in ei kia khat thugen ding bek cia pai a, ahih kei pawlpi tuamtuam kikhawm kawikawi a, accountability cih bang peuhmah om lo a, ei kia i va om lelna tawh fellowship cih peuhmah zong om thei lo hi. Tua ahih ciangin ah Lai Siangtho tawh kituak het lohna muh behbeh thei lai hi hang. Tua ciangin dena i gen mah bangin ah i pawlpi mite in ah, i tutziauna tungtawn a tha ngah thei uh. Pawlpi midangte tawh la sakhawm a i om cianga i kianga khat in i aw na za in, aw amah zong kei lasakna pen ka kiang pan za i cia ama dinga thangahna suak. Gentehna in ah, Topa Pasian liansi ciam aw cih la sa ka phat cianga Topa a phat bek hi lo in ka kianga pa kianga Topa lian ei a ci kawm ka hi ve. Tua pen ama tungah zong thu a gen kawmkawm. Aman zong la sa, aman zong kei tungah thu hong gen. Tua banga khat le khat a kipua dimdiam a, lasakna tungtawn, thungetna tungtawn, thuhilhna tungtawn, piakkhiatna tungtawn, kikholhkhopna tungtawn a Khristiante khat le khat a kilamto dimdiam i hi a, kuamah khat kia kilakkhiatna, khat kia tangtatna tawh Khristian nuntakna piang thei lo hi. Kikhami thei lo a puk ding bek om lai hi cih zong i phawk dingin ah deih hi hang. Tua hi in ah a tawpna ah, hih tengah dotna om mah bangin ah, tua hi leh tua pawlpi hau lua kisa pai kawikawi, pawlpi hau lua cih pen om thei lo hi. Kei pen pawlpi nga ah accountable thei lo hi. Pawlpi nga, ahi zongin kei member lakna ah kei pen accountable. Kei, tua tawh kisai in, kei account zong tua pana lah ding ci mah in, tua ka pawlpi tungah ka cihtakna, ka pawlpi mite a dia kei bangzahta thupha hi mate, bangzahta ni amau a dingin ah kei phattuamna piang hiam, tua ciang amau zong kei hong et ding uh, dena i gen mah bangin ka mawh cianga zong en ding uh, ka thanem cianga zong thu hong etsak ding uh, tha hong pia ding uh, tua dan mah a thanem khat zong ken tha va pia thei ding, a mawh khat zong ken a mawhna va kawk thei ding, khat le khat dena i gen mah bangin lasakna tawh, thungetna tawh, thugenna tawh, thungaihna tawh, an nek tui dawnna, niangtui nekkhopna tawh, tua bangin Khazih sungah, Khazih min tawh fellowship a nei thei i hi hi cih tua kiphawk saksak nuam hi hang. Tua ahih manin pawlpi hauh luatna cih pen a khiatna om lo hi. Pawlpi khat tungah cihtak ding hi a, ahi zongin sia hi a, thugen dinga hong kisam ahih leh tua evangelist nasepna ahih manin ah hong kisapna peuhpeuh ah, a nai a gamla ah, a neu a lian ah pai a thu va gen a om ding hi a, tua banga hong kisap loh ni ciangin ah lungdam tak, lungnuam takin ah i pawlpi mite ding i va tutziauna, amau lakah i va kihelziauna tawh amau a ding thupha i hih ding Pasian deihna hi, Lai Siangtho tawh kituak hi ci-in ah tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.